Mae'r rhif yn ffactor o'r rhif arall os yw'n rhannu mewn yn union i'r rhif hwnnw. Enghraifft, os dwi'n meddwl amdan y rhif 12, yna swn ni'n gallu deud fod 3 yn ffactor o 12, oherwydd mae 3 yn rhannu fewn yn union i 12. Neu, os hoffwch chi, mae 12 yn tabl 3. Ond, os dwi'n meddwl amdan y rhif 5, dydy 5 ddim yn ffactor 12, oherwydd tydy 5 ddim yn rhannu'n union i mewn 12. Neu, os hoffwch chi, dydy 12 ddim yn tabl 5. Nawr, os dwi eisiau rhestru holl ffactorau rhif arbennig, dydyn ni 12 eto, un ffordd o wneud o ydy'r rhestru symiau lluosi sydd yn fan hyn yn gwneud 12. Felly, beth sy'n ni'n gallu cael? Wel, mae 12 yn 1 lluosi 12, mae o hefyd yn 2 lluosi 6, neu sy'n ni'n gallu cael 3 lluosi 4. Dos a ddim swm arall sydd yn lluosi i wneud 12, felly ar ôl ystyried yn y gyd, be fydda i'n gwneud ydy rhestru wedyn ffactorau 12, mae'n arfer dda sgwennu nhw o'r lleiaf i'r mwyaf, felly ffactorau 12 yw 1, 2, 3, 4, 6 ac 12. Enghraifft arall, os dwi'n ystyried gyda ni 60, beth fyddai ffactorau 60? Wel, meddwl am symiau lluosi sydd yn gwneud 60. Wel, mae pob dim yn tabl 1, felly mae gen i fi 1 lluosi 60. Mae 60 yn eilrif, felly mae'n tabl 2. Mae o'n 2 lluosi 30. Mae o hefyd yn tabl 3, so mae digidau ydy 6 fan hyn. Mae'n golygu fod 60 yn tabl 3. Mae o'n 3 lluosi 20. Mae o hefyd yn tabl 4. 4 lluosi 15. Byddai'n gwneud 60. Mae'n gorffen efo dim, felly mae'n tabl 5. 5 lluosi 12, sydd yn gwneud 60. Mae hefyd yn tabl 6. 6 lluosi 10, byddai'n gwneud 60. A dos yna ddim swm arall sydd yn gwneud 60. Felly, fydda i wan restru ffactorau 60. O'r lleiaf i'r mwyaf, ffactorau 60, byddai, a fel dwi wedi sgwennu fan hyn, mae reit daclus, sgwennu nhw o'r lleiaf i'r mwyaf. Mae gen i 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ac yna 10, 12, 15, 20, 30 a 60. Nawr, defnyddiwch wan y dull yma i geisio sgwennu holl ffactorau y rhifau ydych chi weld ar y sgrin. Ac ar ôl chi gael ychydig o funudau i feddwl amdan hyn, gewch chi wedyn wirio'ch atebion chi efo rei cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.